Tua le tuni Khristian Upna Man online media tungtawna Pasian thu a ngai kong it thuzui mi u le naute, tu kha pen ahih leh October kha ahi a, pawlpi in Tonu khi thungetna kha in zong hong ciaptehsak hi. Tua ahih manin ah Tonu khi thungetna hong piankhiatna thu a tomno le October kha ni 7 ni a a na piang ngei khi thungetna vanga, khi thungetna hanga Khristiante i a lamdang taka gualzawhna tangthu tomno khat i kikum nuam uh hi. Tua le khi thungetna khigui thu tawh en pak le biakna sungah a kizang khite pen thungetna khat hi a, Pasian thulungngaihna nam khat zong ahi hi. Biakna tawh kisai khiguite pen Buddha, Islam, Catholic biaknapite in ah a neihna thu kimu thei hi. Biakna kician, biakna picing, biaknapite i neih tamphu phiat zawh lo a a manpha Pasian tawh kizopna thungetna le Pasian thulungngaihna nam khat ahi hi. Catholic pawlpite i neih khigui Rosary cih kammal pen Latin pau in Rosarium pana a kila lingpak huan a cihna ahi hi. Tuni tuhuna hi khin dan pen ahih leh a patcil in ah hi dan den in ah na na om nai lo in ah hun khat khit hun khat hong kikhel toto in ah tua khit ciangin ah tuni tuhuna i khin dan hong piang ahi hi. Hih khi thungetna pen Yateihte hong patkhiat hi kici hi. Amau Yateihte in ah Salan Lai Siangtho buppi ahi a khanlian 150 khempeuh pen nisim in ah a sim den ding un ah tavuan watia nei uh hi. Hih bangin ah Salan Lai Siangthote simin Tothum Pasian khat biakna phatna pahtawina in ah nei uh hi. Ahi zongin lai thei lo Yateihte adingin Salan 150 tangin ah vantung thungetna 150 na nei uh hi. Tangthubu sungte ah en leng Ireland minam Yateihte in ah thuzui nautangte i khalam phattuam nading, khanto nading le thungetna sungte ah hong kihel theih nadingin ah amaute i nisima a sim den uh Salan 150 pen 50 ta in ah khen thumin khenin sim uh hi. Hih banga a khenna hang un ah thuzui nautangte zong hong kihel thei in hong ngen thei uh hi. Thuzui nautangte sungah zong lai theih loh thuzuite zong om ahih manin amaute adingin zong, amaute zong thungetna sungah hong kihel theih nadingun Salan 150 tangin ah vantung thungetna 150 vei ngensak in ah thungetna sungah hong kihel thei uh hi. Tangthubu sungte sungah a genna ah Yateih sangah Pasian thulungngai a khantawn a kiciam Yateihte a sih ciang un ah a si Yateih khat adingin Salan 150 vei ahih kei leh vantung thungetna 150 vei kisimin thu a kingetsakna panin ah hih bang thungetna hong piangkhia ahi hi. Hih bang thungetna a kinget ciangin ah khat khit khat a kisim thei nadingin khaugui le suangtangte na kizang masa hi. Tangthubu dang sung khat ah Salan 150 pen Tothum Pasian khat pahtawina in a kineih mah bangin ah Tonu Maria a pahtawi nuamte in zong Salan 150 tangin ah Ave Maria thungetna 150 vei ngenin Tonu a pahtawina uh zong kimu thei hi. Salan a sim kawmun Topa Jesu le Tonu Maria te i leitung a nuntakna sung uhah a phawkhuai amau i nuntakna sungah thuthukte lungngai ngaihsun kawm un ah ngen uh hi. AD 1200 tak ciangin lungdamna thuthuk nam ngate tawh lungngai-in AD 1400 ciangin ah Tonu Maria lungkham dahna nam sagihte tawh hong lungngai beh uh hi. AD 1411 le AD 1439 in ah Prussia khua Carthusian Yateih a ten khat ahi, tua sungah a ten hun khat ahi Misiangtho Dominic in ah Topa Jesu le Tonu Maria te i nuntak zia thulungngaihnate pen Ave Maria thungetna 50 tawh gawmkhawm in ah lungngaihna hong kipankhia hi. Carthusian zateih khat mah ahi galkap pan Henry kicipa in ah Ave Maria thungetna 50 pen sawmta in ah hong khenin 10 le 11 kikalah vantung thungetna khatvei le Pa, Tapa, Kha Siangtho Pasian tungah minthan vangliatna om ta hen. A cil pana omsa mah bangin tua kipan a tawntungin om ta hen cih Tothum Pasian khat phatna thungetnate hong behlap hi. Tua khit ciangin Portugi gam Fatima khua ah 1917 kum in ah naupang thumte kiangah Tonu Maria a kilat laitaka Tonu in a hilh thungetna ahi Topa Jesu aw, kote mawhna hong maisak inla, meikuangpi tawh hong kipelsak in. Mi khempeuh vantung gam nuampi hong tungsak inla, nong hehpihna a kisam mite a tuam mahmah in hong huh ta, cih thungetna zong hong kibehlap hi. AD 1600 tak ciangin hih thungetna pen tunia bangin ah sanit tacia in ah hong piang ahi hi. A tom thei penin hih thungetna tawh kisai gen ni cileh, hih thungetna a it a deih mahmah a a minthang Pope Leo 13na in ah hong pankhia in ah, Pope-te in ah Sachandaw thutangkohna laipite panin ah hih thungetna pen tanglai pana hong kihilh, hong kizom suksuk a manpha mahmah thungetna hi ci-in ah hong hilh in ah hong kem uh hi. A siangtho hih thungetna ngetna tawh kisai in ah Pope-te in ah Sachandawpi tangkona laipi 17 bang na at uh hi. Hih thungetna i cih pen thungetna nam khat le Pasian thulungngaihna nam khat ahih mah bangin ah hih thungetna i a vangliatna le a thupha tampite pen tangthu sungte ah kikan thei, kimu thei hi. Gentehna in ah 1571 kum October kha ni 7 ni in ah Khristiante le Muslimte Lepanto tuipi tungah gal kidohna na na piang ngei hi. Tua hun lai in ah Khristiante pen hong kimudah mahmah, leitung panin ah a maimang dingin ah hong kigel ahi hi. Tua hi in ah gal kidoh nading tawh kisai en leng galvan zatte le galkap mimal mahmah a ki-et ciangin ah Khristian galkapte pen tawmzaw hi mah taleh galte pen ahih leh galkap mimal mahmah, galtha hat mahmah uh hi. Gal kidoh ma in ah Khristiante in ah gal lel ding hi cih kician mahmah khinta hi. Galte in zong Khristiante pen zokhia lo ding cih kingamna lianpi tawh gal kido ni ding ngak in ah thalawp mahmah uh hi. Tua hi in ah hih kidona sungah Khristiante in ah gal hong lel zenzen leh Khristian a kici biakna pen leitung pan kihemkhia ding, maimang ding, om nawn lo ding ahih manin ah tua hun a Khristiante hong makai ahi Pope Pius ngana in ah thuzui mite tha pia in ah thuzui mite tungah hih gui pia in hih thungetna tawh ma pankhawm ding thu hong pia hi. Tua hi in ah gal kidoh nading a ni a kha a hun hong tun tak ciangin ah Khristian galkapte zong hih gui mah masuan in ah hong kuankhia uh a, thuzui mite in zong a omna mun ciat pan un ah hih thungetna tawh na panpih uh hi. Tua hi in ah 1571 kum October kha ni 7 ni in ah Lepanto tuipi tungah kidona hong piang hi. Tua kidona munah tuipi tungah a lamdang tuamtuam hong piang in ah Muslimte, Muslim galkapte in ah amau le amau hong kimuhkhial, hong kitelkhial in ah amau le amau kido kha in ah nasiatakin lamdang takin ah guallelh in ah ciah kik ta uh hi. Ahi hangin ah Khristian galkapte ahih leh gualzawhna dialpi lamto in ah lamdang takin ah gualzawhna lianpi tawh hong ciah kik thei uh hi. Tua ni pen October kha ni 7 ni ahi hi. Tua ni in ah Pope Pius ngana in ah hih thungetna i vangliatna tawh Khristiante in ah gualzawh ni ahih manin ah pawikhamin kumsial October kha ni 7 ni pen a siangtho mahmah hih thungetna pawi, hih thungetna ni in ah hong ciaptehsak hi. Tua hi in ah Tonu i panpihna tawh Khristiante in ah gal a kizo hi a, tuni tuhun a leitung mun khempeuh ah Khristian biakna suakta ta a mi khempeuh in i biak theihna pen Tonu i hong huhna hang ahih manin ah pawlpi in Tonu pen Khristiante hong huhnu aw ci-in ah pahtawina buaih min kipia hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria litanite pen a mawkmawk hi lo a, a kiphuahtawm, a kigelhtawm hi lo a, a thu a la, a tangthu kician in ah om hi cih thu zong i kitheisak nuam uh hi. Tua hi in ah hih thungetna i vangliatna, hih thungetna i manphatna pen tangthu sungah zong tampi tak om hi. A neng a tawng in ah i gen nawn kei ding hi. Bang hanga hih thungetna in ah hih zah taka manpha muibun hiam cih i et ciangin ah, hih thungetna i nget ciangin ah Topa Jesu hong piankhiat nading, Topa Jesu hong pian ma vantungmi in ah Topa Jesu hong pian nading a tangko a kipan, Topa Jesu a nuntak sung, Topa Jesu a sihna, a thawhkikna, vantungah a kahtona, Kha Siangtho Pasian hong sawlsukna, hong kumsukna dong ciang pen hih thungetna sungah lungngaihpi in ah kinei hi. Tua hi in ah hih thungetna i et tak ciangin ah a masa penpen in ah Tothum Pasian khat phatna ahi Pa, Tapa, Kha Siangtho Pasian tungah minthan vangliatna om ta hen ci-in ah Tothum Pasian khat phatna tawh kipan masa in ah, tua khit ciangin ah Topa Jesu i hong hilh thungetna khempeuh lakah a hoih penpen ahi vantung thungetna kihel hi. Tua khit ciangin ah nungzuipite i kiciamna, upna zungpi, upna bulpi 12te zong kihel hi. Tua khit ciangin ah vantungmi in zahtakna tawh Tonu Maria, Topa Jesu gumpa le honpa leitungah hong pai theih nadingin ah a hopihna, vantungmi i hopihna, Ave Maria thungetna kihel in ah, tua sungah Topa Jesu i hong pian ma a kipan Topa Jesu vantung a kah khit dong, Kha Siangtho Pasian hong kum kik dong, Topa Jesu i nuntakna thuthukte lungngai in ah kinei hi. Tua hi in ah lah hih thungetna pen Lai Siangtho buneu zong kici hi. Bang hang hiam cih leh thuzuimi lai theih lote hi ta leh, lai theihte ading hi ta leh, nisima Lai Siangtho simna zong ahi hi. Bang hang hiam cih leh tua hih thungetna a patna pan a tawpna dong thulungngaihte a kipan Lai Siangtho sung bekbek ahi hi. Tua ahih manin ah lai theih lote in zong hih thungetna a nget ciangin ah amau Lai Siangtho a sim hi pah uh hi. Tua hi in ah nisima hih thungente adingin ah nisima Lai Siangtho a sim uh hi pah hi. Tua hi in ah hih thungetna cih pen kician mahmah, tomcing mahmah le thungetna a hoih mahmah, Tothum Pasian khat kihel, Topa Jesu i nuntaknate kilungngai, vantungmi in Tonu Maria a pahtawi bangin ah eite in zong pahtawi theihna kingah. Tua hi in ah a siangtho thuthukte tua sungah om in ah, tua khempeuh pen Lai Siangtho sung pan Lai Siangtho kammal vive ahih manin ah, nisim in ah hih thungetna i nget leh nisim in ah Lai Siangtho a sim zong kihi pah hi. Tua hi in ah i kha adingin ah a siangtho penpen, i kha adingin ah a manpha penpen, nasep a baih pen le a muibun pen thungetna in bang hiam i cih leh hih thungetna ci leng kikhial lo pen hi. Tua hi in ah thuzuimi u le naute, hih thungetna hanga vangliatna a piang, hih thungetna hanga na lamdang a piang le hoihna phatna tampi tak hong piankhiatna thu zong pawlpi sungah tampi tak i mu khin hi. Tua hi in ah tuni a kipanin ah Tonu hih thungetnate hoihtak lungngai kik in ah, hih thungetna tawh Tonu tawh kipawlkhawm in ah Topa Jesu hong gupkhiatna thuthukte lungngai ngaihsun in, Topa Jesu kiang lamah siangtho tah a i paizawh nadingin Tonu tawh kipawlin Topa Jesu gimthuaknate lungngai kawmin hanciam tek ni ci-in ah tuni October kha Tonu hih khin kha in ah hih ciang tawh kong hanthawn nuam hi. Lungdam mahmah hi.